everything okay? Kyle! Yeah. Yeah. If you touch the metal, you keep fucking on it. Kyle, drill it, this guy, please! Oh my god! Oh my god! I'm scary again! Sorry for the sound. So you want a countdown? Or yes, a countdown. A really countdown. All right, here we go. 3, 2. Eu acho que eu tô com a boca aberta. Vamos ver de novo. Eu não lembro de nada. Eu lembro de muita coisa, eu acho. Eu desmaiei. Eu não desmaiei. Meninas, eu desmaiei. Será que eu desmaiei? Será, meninas? Ai, gente. Uma delícia! I think that I passed out. Foi a Tia Adri. Tia Adri é a mãe da Belly. I think that I passed out. Welcome back! Yeah, thank because you. I don't remember. I probably don't remember this one. Thank you. Oh my god. This time you were fair. I just... Did you like straight out, guys?